No era una casa. Era un eco. Las paredes, cubiertas de telarañas doradas por la luz del atardecer, parecían recordar. El sofá, desgarrado en un costado, aún conservaba la forma de su hijo sentado allí, con los pies colgando, mirando la televisión sin verla. Ella se acercó. No tocó. Solo respiró. Y en ese aire, en esa humedad vieja, encontró el olor de su champú, el de menta y limón que compraba en la tienda del barrio, el que le decía, mamá, es barato, pero me gusta. Una lágrima cayó. No fue fuerte. No fue un llanto. Fue como si su corazón, por fin, se hubiera cansado de guardar. No sabía que aún podía llorar, susurró. Se quitó el abrigo lentamente, como si cada botón fuera un recuerdo que no quería soltar. La habitación no la juzgaba. No la culpaba. Solo la recibía. En el rincón, sobre una mesa rota, había un vaso de plástico. Sucio. Vacío. Pero aún allí. Como si alguien lo hubiera dejado allí, hace poco. ¿Te acuerdas?, preguntó, sin esperar respuesta. Una vez, cuando tenías 8 años, te caíste de la bicicleta. No te lastimaste. Pero lloraste como si el mundo se hubiera terminado. Y yo te abracé y dije, no pasa nada, cariño. Estoy aquí. Una pausa. El viento movió una cortina rota. Hoy no estás. Y yo no sé si aún soy la misma que te abrazaba. Caminó hacia la ventana. El cielo se volvía morado. Las sombras se alargaban como dedos que intentaban tocarla. ¿Por qué viniste aquí?, preguntó, esta vez más fuerte, como si alguien pudiera oírla. ¿Por qué esta casa?, porque ahora no hubo respuesta. Solo el eco de su propia voz, que se perdió en las vigas del techo. Se sentó en el suelo, contra la pared, y abrió la maleta. Sacó una camiseta. La llevó al pecho. La apretó. Como si pudiera absorber su calor. Como si aún pudiera sentir su respiración. Tienes 21 años, dijo, con la voz rota. 21 años, y no sé si estás vivo. No sé si te encontraron. No sé si te arrepentiste. No sé si me odias. Guardó la camiseta de nuevo. Cerró los ojos. Te busqué en todas partes. En las estaciones. En los puentes. En los centros de acogida. En las iglesias. En las calles. Una pausa. El silencio se hizo más pesado. Y cada vez que entraba en una iglesia, me sentaba en un banco, y rezaba. Pero no rezaba por ti. Rezaba para que Dios me quitara el dolor. Una lágrima más. Esta sí, más fuerte. Pero Él no me lo quitó. Me lo dejó. Como un regalo, terrible. Abrió los ojos. Miró el suelo. Ahora, ya no quiero que me lo quite. Se levantó. Caminó hasta el centro de la sala. Quiero que lo entiendas. Su voz ya no era de madre. Era de alma. No fui fuerte. No fui buena. No supe qué decirte cuando te fuiste. No supe cómo decirte que te amaba, aunque te alejaras. Se sentó de nuevo. Esta vez, con la espalda recta. Como si estuviera hablando con alguien que, por fin, estaba escuchando. Tú no te fuiste porque me odiabas. Una pausa. Larga. Tú te fuiste, porque creíste que yo ya no te amaba. El viento se detuvo. Por un segundo. Solo uno. Y en ese silencio, algo cambió. Ella no lo supo. Pero el aire se volvió más suave. Hoy, dijo, con una voz tan débil que casi no era suya, hoy vine a morir. Se inclinó hacia adelante. Pero, si tú estás aquí, aunque sea en este polvo, entonces, no quiero morir. Se levantó. Y por primera vez en 2 años, caminó hasta la cocina. Abrió el armario. Y allí, entre latas de sopa viejas y un cuchillo oxidado, encontró una caja de cartón. La abrió. Dentro, había 10 dibujos.
todos de ella. Con la frase escrita en letra de niño, torpe, pero llena de amor: mi mamá es la más fuerte del mundo. Y debajo, el último, el más nuevo: mamá, si un día vuelves aquí, yo todavía te estoy esperando. No había fecha. Pero ella lo supo. Lo había escrito 3 días antes de desaparecer. Se sentó en el suelo, con la caja en el regazo. Y no gritó. No lloró. Solo susurró, como si el mundo entero fuera un altar: te esperé, y no me escuchaste. Una pausa. Ahora, te escucho. Ella caminaba sin mirar a los lados. Sabía que los vecinos la miraban. Lo sentía. Como un peso en la espalda. Como si cada ventana cerrada fuera un ojo que decía: esa es ella. La madre que perdió a su hijo. La que no lloró en el funeral. Pero ella no lloró entonces. Porque llorar significaba admitir que él se había ido para siempre. Y ella no podía hacerlo. Hoy, sin embargo, no tenía miedo de mirar. Porque ahora sabía que él no se había ido. Al menos, no del todo. Cruzó la calle y se detuvo frente a la tienda de don Rafael, la única que aún abría. Él la vio llegar. Y no dijo nada. Solo apagó el televisor que mostraba un partido de fútbol, y se acercó con una taza de café humeante. ¿Lo mismo de siempre?, preguntó, sin mirarla a los ojos. Ella asintió. No habló. Él puso la taza sobre el mostrador. El vapor subía, lento, como una oración. No viniste en 3 días, dijo, finalmente. Ella tomó la taza. La sostuvo entre las manos. Como si fuera el último calor que le quedaba. No tenía ganas, respondió, con voz tan suave que casi se perdió en el silencio. Don Rafael la miró. Por primera vez, la miró de verdad. Y ahora ella no respondió de inmediato. Miró hacia la ventana. Más allá, la casa abandonada se recortaba contra el cielo gris. Ahora, dijo, creo que él no se fue. Don Rafael se quedó quieto. El reloj de la pared marcó las 1017. ¿Qué quieres decir? Ella bajó la mirada. Cuando llegué, encontré su camiseta. Y su dibujo. El que hizo antes de desaparecer. Sí. Lo sé. ¿Cómo lo sabes? Porque lo vi. Lo dejó allí, antes de irse. Ella. Levantó la cabeza. Lentamente. Que, hace 3 semanas, vino a la tienda. A la misma hora. Como siempre. Compró un paquete de galletas. Las que te gustaban. Ella se quedó sin respirar. ¿Qué dijo? Nada. Solo puso las galletas sobre el mostrador y me miró. Como si supiera que yo te lo diría. ¿Y qué más? Dijo, si ella viene, dígale que no se vaya. Que yo todavía lo espero. Una gota cayó sobre la taza. Ella no se dio cuenta. ¿Y qué más? Susurró. Luego, me miró a los ojos, dijo don Rafael, con la voz más baja que nunca, y dijo, mamá va a volver. Y cuando lo haga, yo estaré allí. No con el cuerpo. Pero con el alma. Ella cerró los ojos. ¿Cómo puedes saber eso? No lo sé, respondió él. Pero sé que no miente. Un silencio. Largo. Fuera, el viento movió una hoja contra la puerta. ¿Y qué más dijo? Preguntó ella, casi sin voz. Don Rafael se acercó más. Dijo, y susurró. Mamá, no te preocupes por lo que hice. No fue malo. Fue solo miedo. Ella se derrumbó. No cayó. No gritó. Simplemente, se deshizo. Las lágrimas cayeron como lluvia silenciosa sobre la taza. Miedo, repitió. Miedo de que don Rafael no respondió. Solo sacó de debajo del mostrador un pequeño objeto. Una cruz de madera. Pequeña. Desgastada. La encontré en el suelo, frente a la puerta de tu casa,
dijo. La recogí. Pensé que era tuya. Ella la tomó. La reconoció. Es la que él hizo en la escuela, cuando tenía 9 años. La que le regaló a su maestra, y luego volvió a buscarme para decirme, mamá, la hice para ti. Pero la dejé allá porque tenía miedo de que no fuera suficiente. La apretó contra el pecho. ¿Por qué? Porque no me lo dijo, porque tú no lo escuchabas, dijo don Rafael, con ternura. No lo escuchabas, porque estabas demasiado ocupada llorando por lo que perdiste. Ella levantó la cabeza. ¿Qué quieres decir? Que él no se fue por un error. No se fue por rebeldía. Entonces, se fue, porque creía que ya no lo amabas. Ella sintió que el mundo se detenía. ¿Cómo puede pensar eso? Porque cada vez que él te llamaba, tú decías, ahora no, hijo. Estoy cansada. Ella cerró los ojos. Eso lo dije. Sí. Y cada vez que volvía con la cabeza baja, tú le decías, no te preocupes, ya pasó. Sí. Pero nunca le dijiste, estoy aquí. Ella no respondió. Solo apretó la cruz. Y en ese silencio, algo se movió en la casa. Un susurro. Tan leve, que ella casi no lo oyó. Pero sí lo oyó. Y no era el viento. No era el reloj. No era su corazón. Era él. Mamá, susurró, desde dentro de la casa, ¿me escuchas ahora? Ella se levantó. Dejó la taza vacía. Y salió. Sin mirar atrás. Sin decir adiós. Porque ya no necesitaba decirlo. Sabía que él la esperaba. Nunca. Pero ahora, la puerta estaba entreabierta. Solo un poco. Como si alguien la hubiera empujado con cuidado. Como si alguien estuviera esperando. No entró de inmediato. Se quedó en el umbral. El aire dentro era más frío. Pero no helado. Tenía calor. Como si alguien hubiera respirado allí. ¿Estás aquí?, preguntó, sin levantar la voz. Nada. Solo el silencio. Pero no era el mismo silencio de antes. Antes, era vacío. Ahora, era expectante. Caminó un paso. Luego otro. La madera crujió bajo sus pies. Y entonces, lo vio. Sobre la mesa de la cocina, donde antes solo había polvo y latas vacías, había un plato. Con una galleta encima. La misma que compraba en la tienda de don Rafael. La que él solía pedir con su nombre, mamá, la de chocolate con sal. Ella se detuvo. No respiró. No se movió. Porque sabía. Sabía que él no había comprado eso. No podía. No estaba aquí. No físicamente. Entonces, quien lo dejó se acercó lentamente. Tocó el plato. Estaba tibio. No frío. No de la mañana. De hace minutos. Tú, susurró. Nada. Pero entonces, una sombra se movió en el rincón. No era una sombra. Era una hoja. Una hoja de papel, arrugada, que había caído detrás de la silla. Ella la tomó. La desdobló con manos temblorosas. Y allí estaba. La letra. La misma. Pequeña. Torpe. Con un corazón dibujado al lado. Y las palabras, mamá, no te asustes. No soy un fantasma. Solo soy el recuerdo que tú nunca dejaste de llevar. Ella se sentó en el suelo. Con el papel en las rodillas. Las lágrimas cayeron sobre la letra. ¿Por qué me escribes esto?, preguntó, como si él pudiera oírla desde algún lugar dentro de la pared. ¿Por qué ahora silencio? Luego, una risa. Suave. Tan suave que casi no era sonido. Pero ella la reconoció. La risa que él hacía cuando le contaba un chiste malo y sabía que ella iba a reír aunque no fuera gracioso. Esa risa. Dijo, con la voz rota. Esa risa, era la tuya.
Se levantó de un salto. Miró alrededor. «¿Estás aquí? ¿Estás aquí?» No hubo respuesta. Pero entonces, el reloj de la pared, que llevaba 2 años detenido en las 317, empezó a moverse. Tic. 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 Ella retrocedió. No gritó. No corrió. Solo se quedó mirando. El minutero avanzó. 1 marca. 2. 3. Y entonces, la manecilla de los segundos se detuvo. En el 17. Exactamente. Como si alguien lo hubiera puesto allí. Como si alguien estuviera diciendo, «Estoy aquí». En este momento. Ella se acercó al reloj. Lo tocó. Frío. Normal. Pero, bajo el cristal, detrás del vidrio, algo brillaba. Una hoja. Pequeña. Ella la sacó con cuidado. Era una foto. De él. De cuando tenía 10 años. Sonriendo. Con los brazos abiertos. Y detrás, en la pared de la casa, ella misma. Sonriendo también. Era la foto que habían tomado el verano antes de todo cambiar. La que ella creía perdida. La que él había guardado. ¿Cómo?, susurró. «¿Cómo la tienes?». No hubo respuesta. Pero entonces, una voz. No de fuera. No de dentro. De todo. Como si el aire mismo hablara. «Mamá, tú me enseñaste que el amor no se pierde. Solo se esconde, hasta que alguien lo busca con el corazón». Ella cayó de rodillas. No por miedo. Por reconocimiento. Yo no te busqué con el corazón», dijo, llorando. «Te busqué con la cabeza. Con las calles. Con las preguntas. Con el dolor». Una pausa. Y entonces, la voz volvió. Más cerca. Más clara. «Pero hoy, tú me buscaste con el alma». Ella levantó la cabeza. Miró hacia la escalera. Hacia la habitación donde él dormía. La puerta estaba cerrada. Pero, una luz se encendió. Débil. Azul. Como una vela. No eléctrica. No de batería. De algo más antiguo. Más suave. Más sagrado. «¿Estás allí?», preguntó, con voz de niña. Silencio. Luego, una respiración. No de un cuerpo. De un espíritu. Lenta. Cálida. Como si estuviera acostado en la cama, y solo estuviera durmiendo. Ella se levantó. Caminó hacia la escalera. Cada peldaño crujía. Pero no con miedo. Con reverencia. Al llegar a la puerta, no la abrió. Solo apoyó la mano sobre la madera. Y susurró: «Si estás allí, dime una cosa». Una pausa. El aire se volvió denso. Como si el mundo entero se detuviera para escuchar. «¿Me perdonas?». Nada. Ninguna voz. Ningún sonido. Solo una lágrima. Cayó sobre la puerta. Y en ese instante, la madera se calentó. No como si alguien la tocara. Como si alguien la abrazara. Ella se deslizó hasta el suelo. Con la frente apoyada en la puerta. Y lloró. No por él. No por sí misma. Por el amor que nunca se fue. Porque él no estaba muerto. Ni perdido. Ni ausente. Solo esperaba. Esperaba que ella lo escuchara. No con los oídos. Con el corazón. Y ahora, lo estaba haciendo. Y en ese silencio, algo se rompió. No un hueso. No una puerta. No un recuerdo. Una cadena. La cadena que ella misma había forjado: «Si no lo encuentro, no lo amo». Ahora, ella entendía. Él nunca se fue. Solo se volvió invisible. Para que ella aprendiera a amar, sin verlo. Sin tocarlo.
sin oírlo. Solo, creyendo. Y cuando el sol se inclinó hacia el oeste, y la luz azul se apagó suavemente, ella no lloró más. Solo susurró, «Te escucho, hijo». El sol se fue. La luz azul se apagó. Pero el silencio no se fue. Se volvió más profundo. Más vivo. Como si la casa entera estuviera conteniendo la respiración. Ella cerró los ojos. Y por primera vez en años, no pensó en él como alguien perdido. Pensó en él como alguien presente. «Te escucho», susurró de nuevo. «Y no voy a dejar de hacerlo». Nada. Ni un susurro. Ni un crujido. Solo el eco de su propia voz, que se deslizó por las paredes como una oración que nadie había oído antes. Se levantó lentamente. No con fuerza. Con cuidado. Como si temiera que el mundo se derrumbara si movía un solo músculo. Caminó hasta la ventana. La noche había caído. Las estrellas apenas brillaban. Y entonces, una luz. Pequeña. Distantemente. En el jardín. Detrás del viejo roble. Una luz tenue. Azul. Igual que la de la habitación. Ella no se movió. No gritó. No corrió. Solo la miró. Y en ese instante, una voz. No de la casa. No del jardín. Dentro de ella. «Mamá, no vengas». Ella se quedó helada. «¿Qué?», susurró. «No vengas. No ahora». La voz era suya. Pero no. Era más suave. Más tranquila. Más madura. «¿Por qué?», preguntó, con la voz temblando. «Porque no debo oír silencio. Luego. Porque si vienes, tendrás que creer». Ella bajó la cabeza. «Creer que no necesitas verme para tenerme». Una lágrima cayó. «Pero, te echo de menos». «Yo también te echo de menos». Una pausa. Tan larga que el tiempo pareció detenerse. «Pero, no soy el hijo que te fuiste a buscar. No soy el chico que se fue. No soy el que dejó las galletas. No soy el que escribió las notas». Ella respiró hondo. «Entonces, ¿quién eres?». «Soy el que tú aún amas». Ella se cubrió la boca. No por miedo. Por reconocimiento. «Eres mi hijo». «Sí. Y también soy lo que tú hiciste de mí». Ella se derrumbó contra la pared. «¿Qué quieres decir?». «Cuando me gritabas, yo me volvía ruido. Cuando me ignorabas, yo me volvía sombra. Cuando me decías, ahora no, yo me volvía invisible». Un sollozo ahogado. Yo no lo sabía». «No lo sabías, porque tú también estabas perdida». Ella cerró los ojos. Estaba sola. Yo también. Un silencio. Largo. Profundo. Como si el alma de ambos estuviera hablando por primera vez. «Mamá, no vine a volver. Vine a decirte que ya no necesitas buscar». Ella levantó la cabeza. «¿Qué? Ya no necesitas encontrar mi cuerpo. No necesitas encontrar mis palabras. No necesitas encontrar mi voz. Entonces, ¿qué necesito?». «Necesitas dejarme ir». Ella se quedó sin respirar. ¿Cómo puedo dejarte ir, si tú estás aquí, porque yo no estoy aquí para quedarme?» La voz se volvió más débil. Como si se alejara. «Estoy aquí, para que tú aprendas a vivir sin mí». Ella se levantó de un salto. No te irás otra vez, no después de esto». «No me voy». «Entonces, ¿qué es esto? ¿Qué es esto que siento? ¿Qué es esta voz? ¿Qué es esta luz?». «Es amor, mamá. El amor que nunca se va, porque no necesita estar en un cuerpo para existir». Ella se deslizó hasta el suelo. Las lágrimas corrían sin control. «Pero, quiero abrazarte». «Ya lo hiciste. Cuando me perdonaste». Ella se quedó sin aliento. «¿Perdonarte? Yo,
Te perdoné, sí. Cuando dijiste, me perdonas, yo ya lo había hecho. Ella se cubrió la cara. No, no lo recuerdo. No tienes que recordarlo. Solo tienes que sentirlo. Un suspiro. Largo. Como si algo se soltara. Mamá, tú no me perdiste. Me encontraste. Ella levantó la cabeza. Miró hacia la ventana. La luz en el jardín se apagó. No como si se hubiera ido. Como si se hubiera disuelto. En la oscuridad. En la paz. En el aire. Ella se puso de pie. Camino hasta la puerta. La abrió. Y salió. No hacia la luz. No hacia el jardín. Hacia el centro del patio. Donde el césped estaba seco. Donde las hojas caían. Donde el viento susurraba. Y allí, en medio de la nada, se arrodilló. Y extendió las manos. Como si estuviera abrazando el aire. Te perdono, dijo, con la voz rota, pero firme. Te perdono por irte. Una pausa. Y te agradezco, por volver. El viento se detuvo. Las hojas dejaron de caer. Y por un segundo, el aire se volvió cálido. Como si una mano invisible la hubiera tocado en la mejilla. Ella no gritó. No lloró. Solo cerró los ojos. Y sonrió. Por primera vez en años. No por tristeza. No por esperanza. Por paz. Ya no te buscaré, susurró. Bueno. Porque ya te tengo. Sí. Y siempre tendrás. Y entonces, la casa, que durante 2 años había sido un cementerio de silencios, empezó a cantar. No con voces. No con instrumentos. Con el viento. Con el crujir de las tablas. Con el susurro de las cortinas. Con el eco de una risa que ya no era de un niño, sino de un alma. Ella se levantó. Miró hacia la puerta. Y entró. Sin miedo. Sin dolor. Sin necesidad de buscar. Porque ya no estaba perdida. Él no estaba muerto. No estaba ausente. No estaba lejos. Estaba, en cada respiración que ella tomaba. En cada lágrima que caía. En cada silencio que ya no era vacío. Y cuando se acostó esa noche, no se envolvió en la camiseta. No la apretó contra el pecho. La dejó sobre la almohada. Como un regalo. Como una oración. Y susurró, antes de cerrar los ojos, duerme, hijo. Yo ya no te buscaré. Porque ya te encuentro. En cada amanecer. En cada suspiro. En cada silencio que ahora, me habla. Y por primera vez en mucho tiempo, ella durmió. Sin miedo. Sin dolor. Sin preguntas. Solo con la certeza. Sabía que él estaba allí. No como antes, como un eco, como una sombra, como un susurro que se perdía en el viento. Sino como una presencia. Cálida. Suave. Como el aire que se queda junto a tu piel cuando te abraza sin tocarse. Abrió los ojos lentamente. La habitación estaba igual. Polvo. Muebles rotos. La camiseta sobre la almohada. Pero, la luz. La luz era distinta. No era la luz del sol. Era, la luz que él dejó. Se sentó. Y entonces, una voz. No de la pared. No del techo. De la almohada. De la tela. De la misma camiseta que yacía junto a ella. Mamá, no te levantes con miedo. Ella se quedó inmóvil. ¿Qué quieres? Quiero que te levantes, con amor. Ella bajó la mirada a la camiseta. La tocó. Estaba fría. Pero, cuando la levantó, una pequeña hoja cayó. Pequeña. Blanca. Con una sola línea escrita. En la misma letra.
la misma que había dejado en la mesa. Hoy, haz algo por ti. Ella la sostuvo entre los dedos. ¿Qué significa esto, silencio? Luego. Significa que yo no soy tu culpa, ni tu penitencia, ni tu recuerdo. Ella respiró hondo. Entonces, ¿qué soy yo? Eres la madre que aprendió a amar sin ver. Una pausa. Larga. Como si el mundo esperara que ella entendiera. Hoy, no necesitas oírme. No necesitas verme. No necesitas sentirme. Entonces, ¿qué necesito? Necesitas vivir. Ella cerró los ojos. Como, cocina tu desayuno favorito. El de antes, sí. Pero, ya no lo hago. Hoy, hazlo. Ella se levantó. Sin dudar. Sin temor. Caminó hasta la cocina. Abrió el armario. La caja de harina estaba allí. La misma que él usaba para hacer galletas cuando tenía 8 años. Mamá, mira, hice una forma de estrella. Recordó su risa. Recordó cómo se manchaba de azúcar. Recordó cómo ella le decía, no, hijo, no comas eso todavía. Y él siempre sonreía. Porque sabía que ella lo amaba. Aun cuando no lo decía. Sacó la harina. La levantó. La dejó caer lentamente sobre la mesa. Polvo blanco. Como nieve. Como ceniza. Como memoria. Puso el huevo. La mantequilla. La vainilla. Y comenzó a mezclar. No con prisa. No con dolor. Con cuidado. Como si cada cucharada fuera una palabra. Como si cada movimiento fuera una oración. Y mientras mezclaba, una voz. No de la cocina. No del exterior. De dentro de su pecho. Mamá, tú siempre me amaste. Solo, no lo sabías. Ella dejó de mover la cuchara. Como lo sabes, porque cuando yo lloraba, tú cantabas. Ella se quedó helada. Que, cuando yo tenía miedo de la oscuridad, tú cantabas. Aunque no sabías las palabras. Solo, cantabas. Ella recordó. Sí. Lo recordaba. Era una canción que su abuela le enseñó. Una canción sin nombre. Solo notas. Sin letra. Ella la cantaba, cuando él no podía dormir. Yo no sabía que tú la escuchabas. La escuchaba. La escuchaba, porque era tu voz. Y tu voz, era mi hogar. Ella cerró los ojos. Y entonces, empezó a cantar. Bajo. Tímida. Sin palabras. Solo notas. Como cuando él era pequeño. Y mientras cantaba, la masa en la mesa, se iluminó. No con fuego. No con luz eléctrica. Con una suavidad, que parecía venir de dentro de la harina. De dentro de la mantequilla. De dentro de la vainilla. De dentro de ella. La canción se volvió más fuerte. Y entonces, el horno se encendió. Solo. Sin tocarlo. Sin botón. Sin electricidad. Simplemente, se encendió. Ella se detuvo. Cantó menos. Miró el horno. Esto, es real, no importa si es real. Entonces, ¿qué importa? Importa que tú lo creas. Ella bajó la cabeza. Lloró. No de tristeza. De reconocimiento. Yo no sabía que tú me amabas tanto. Tú me amabas, más de lo que tú misma sabías. La masa se esparció en la bandeja. Formó una estrella. Exactamente como la que él hacía. Ella la miró. Y entonces, una voz. No de la cocina. No de la casa. De la puerta. De afuera. Suave. Clara. Familiar. Mamá, ella se volvió. No corrió. No gritó. No abrió la puerta.
solo se quedó quieta. Y dijo, sí, la galleta está lista. Ella no respondió. Solo caminó hacia la puerta. La abrió. Y allí no había nadie. Solo el jardín. El césped. El roble. Y en el suelo, una galleta. De forma de estrella. Tibio. Recién horneada. Y en ella, una pequeña gota de miel. Como la que él solía poner siempre. Para que sea dulce, mamá. Ella se arrodilló. La tomó. La llevó a los labios. La mordió. Y en ese instante, el sabor. No era solo azúcar. No era solo mantequilla. Era su risa. Su voz. Su abrazo. Su amor. Y entonces, la voz volvió. No desde la puerta. No desde la casa. Desde dentro de ella. Mamá, ya no está sola. Ella cerró los ojos. Y mordió otra vez. Y esta vez, no lloró. Sonrió. Porque entendía. Él no había venido para quedarse. Ni para volver. Ni para hablar. Él había venido para enseñarle que el amor más fuerte es el que no necesita cuerpo. El que no necesita voz. El que no necesita ser visto. El que solo necesita ser recordado. Y cuando ella volvió a la cocina, la galleta que había dejado en la mesa había desaparecido. Pero en su lugar había una nota. Pequeña. Blanca. Con una sola palabra escrita. En su letra. En su voz. En su alma. Siempre. Y ella, con las manos temblando, la guardó en el pecho. Y supo que nunca más volvería a buscarlo. Porque ya no estaba perdido. Estaba en cada respiración. En cada galleta. Sino con una calma que parecía esperar. Ella no encendió la luz. Se sentó en el suelo, junto a la ventana, con la galleta aún en la mano. Fría ya. Pero el sabor no se había ido. Se había quedado. Dentro de ella. Como una oración que nunca se termina. Miró hacia el jardín. La estrella de galleta que había dejado allí, había desaparecido. No la había recogido. No la había comido. No la había enterrado. Simplemente, no estaba. Como si el suelo la hubiera absorbido. Como si la tierra la hubiera abrazado. ¿Estás ahí?, preguntó, sin mirar hacia ningún lado. Silencio. Luego. Sí. No de la ventana. No del techo. Del aire. Del mismo aire que ella respiraba. ¿Por qué no me dices dónde estás? Porque no estoy en un lugar. Estoy en un sentimiento. Ella cerró los ojos. ¿Qué sentimiento? El de que me amas, aunque no me veas. Una pausa. Larga. Como si el tiempo se hubiera sentado a su lado. Mamá, tú crees que te perdí. Pero yo, te encontré. Ella abrió los ojos. Como, cuando dejaste de buscar mi cuerpo, empezaste a encontrar mi alma. Ella bajó la cabeza. Yo no sabía que podía hacer eso. No lo sabías, porque nadie te enseñó que el amor no muere. Solo cambia de forma. Ella respiró hondo. Entonces, ¿por qué me hablas ahora? Porque tú me escuchas. Y antes, tú estabas demasiado ocupada llorando por lo que no tenía. No por lo que aún tenía. Una lágrima cayó. No por culpa. Por verdad. Yo creía que si no te encontraba, no te amaba lo suficiente. Y yo creía que si no volvía, te demostraba que no te necesitaba. Ella lo miró. No con los ojos. Con el alma. Tú no me necesitabas, te necesitaba más de lo que cualquier hijo necesitó a su madre. Una pausa. El reloj de la pared marcó las 1147. Y entonces, la manecilla de los segundos se detuvo. Como antes. En el 47.
Exactamente. La misma hora en que él desapareció. Ella sintió un frío en la espalda. Pero no de miedo. De reconocimiento. ¿Por qué? ¿Por qué ahora? ¿Por qué esta casa? ¿Por qué este momento? Porque tú volviste, sin buscarme. ¿Qué? ¿No viniste a encontrar mi cuerpo? ¿No viniste a llorar mi tumba? ¿No viniste a pedir respuestas? Ella tragó saliva. Entonces, ¿por qué viniste? Viniste, para curarte. Ella se quedó sin aliento. Yo. Sí. Tú necesitabas sanar. Y no podías sanar, mientras creyeras que yo estaba perdido. Y ahora, sabes que no lo estás. Un silencio. Largo. Como si el mundo entero estuviera de rodillas. Mamá, no soy un fantasma. No soy un recuerdo. No soy un milagro. Entonces, ¿qué eres? Soy el amor que tú nunca dejaste de dar. Y que, aunque no lo supieras, siguió dándose. Ella levantó la mano. La extendió hacia la oscuridad. Como si pudiera tocarlo. Puedo sentirte, sí. Como cuando te acuestas y no puedes dormir, y sientes que algo te abraza, aunque no haya nadie. Ella cerró los ojos. Recordó. Sí. Cada noche desde que él se fue, ella se sentía abrazada. No con fuerza. No con calor. Con una presencia. Como si alguien la sostuviera, cuando ella creía que ya no podía. Eso, era tú. Sí. Y cuando te levantabas y decías, hoy no puedo, yo te decía, sí puedes. Pero no con palabras. Con silencio. Ella sollozó. ¿Por qué no me lo dijiste? Porque tú no me oías, cuando hablaba con palabras. Un suspiro. Lento. Como el último aliento de un día que se despedía. Mamá, hoy, te voy a pedir una cosa. Que no me busques más. Ella se quedó helada. Que no me busques en las calles. No me busques en las iglesias. No me busques en los sueños. No me busques en los recuerdos. Entonces, ¿qué hago? Amame, sin necesidad de verme. Una pausa. Tan profunda que el aire parecía detenerse. Porque cuando dejes de buscar, entonces, realmente me tendrás. Ella bajó la cabeza. Lloró. No de dolor. De liberación. Yo nunca supe cómo amar sin necesidad de tener. Ahora lo sabes. ¿Y tú, qué vas a hacer? Yo, voy a descansar. Descansar, sí. Porque tú ya no necesitas que yo vuelva. Ya no necesitas que yo hable. Ya no necesitas que yo esté. Ella se levantó. Caminó hasta la pared. Apoyó la frente contra ella. Te vas, no me voy. Me transformo. ¿En qué? En la calma que sientes cuando lloras. En la paz que encuentras cuando cantas. En la luz que ves cuando miras hacia el cielo y no sabes por qué, te sientes abrazada. Ella cerró los ojos. No volveré a verte, no como antes. No como hijo. No como voz. No como cuerpo. Entonces. Pero sí, como amor. Un silencio. Largo. Como si el universo entero respirara. Y entonces, la ventana se abrió. Sin viento. Sin mano. Sin explicación. Las cortinas se movieron. Lentamente. Como si alguien las acariciara. Y en el aire, una flor. Pequeña. Blanca. Como una margarita. No había ninguna en el jardín. Nunca había habido. Pero allí estaba. Sobre el alféizar. Con una gota de rocío. Como si la hubiera puesto allí, alguien que la amaba. Ella la tomó. La sostuvo entre los dedos. La miró. Y susurró, gracias. Y en ese instante, la flor se deshizo. No se marchitó. No se cayó. No se desvaneció.
Simplemente, se convirtió en luz. Una luz suave. Azul. Como la de la habitación. Como la de la galleta. Como la de su risa. Y subió. Lentamente. Hacia el techo. Hacia la oscuridad. Hacia el silencio. Y cuando la luz se apagó, no quedó nada. Ningún rastro. Ningún eco. Ningún susurro. Solo ella. Y el silencio. Pero ahora, el silencio no era vacío. Era su hogar. Ella se sentó en el suelo. Y no lloró. No buscó. No gritó. Solo cerró los ojos. Y dijo, con la voz más tranquila que jamás había tenido, te amo. Y entonces, algo sucedió. No en la casa. No en el jardín. Dentro de ella. Una calma. Profunda. Inquebrantable. Como si una cadena que había llevado por años, se hubiera roto. No con ruido. Con un suspiro. Y en ese suspiro, ella entendió. Él no había muerto. No había desaparecido. No había sido olvidado. Él había sido amado. Lo suficiente para convertirse en algo más que un hijo. En algo que nunca se iría. En algo que la acompañaría hasta el último aliento. Y cuando el reloj volvió a moverse, marcó las 1148. Y ella sonrió. Porque sabía que él no se había ido. Solo. Como una capa suave sobre los hombros de ella, como si alguien la hubiera abrazado una última vez, y luego se hubiera deslizado, silenciosamente, dentro de su piel. Ella no se movió. No se levantó. No encendió la luz. Solo se sentó en el suelo, con las manos sobre las rodillas, y miró hacia la ventana abierta. La noche era profunda. Sin luna. Sin estrellas. Pero, no estaba oscura. Era iluminada desde adentro. Y entonces, una voz. No de la ventana. No del techo. No del jardín. De la pared. De la misma pared donde él solía dibujar con tiza, cuando tenía 6 años. Mamá, mira. Ella no respondió. Solo levantó la cabeza. Y allí, sobre la pared, donde antes solo había manchas de humedad y telarañas, había una línea. Delgada. Clara. Como si alguien la hubiera trazado con un dedo, sobre la pintura vieja. Una línea recta. Luego otra. Y otra. Formando una letra. No una palabra. Una sola letra. La A. La primera letra de su nombre. Ana. Ella se levantó lentamente. Se acercó. Tocó la pared. La pintura estaba seca. Fría. Pero bajo el dedo, algo vibraba. Como si la pared respirara. Mamá, sigue. ¿Qué sigue la palabra? Ella miró la A. Luego, otra línea apareció. A la derecha. Otra. Y otra. Como si una mano invisible escribiera en la pared. Con amor. Con cuidado. Con la misma lentitud con que él solía dibujar corazones en sus cuadernos. La N. Luego la A otra vez. Y luego, una M. A N a M, ella se quedó sin respirar. Ana, M. Sí. Mamá, tú no eres solo Ana. Eres la madre que nunca dejó de amar. La pared se iluminó suavemente. No con luz eléctrica. Con una claridad que parecía venir de dentro de la madera. Y la palabra continuó. A-N-A-M-O-R. Amor. Ella se desplomó de rodillas. No por sorpresa. Por reconocimiento. Tú escribiste eso. Sí. Cuando, cada vez que llorabas. Cada vez que decías, no puedo más. Cada vez que te acostabas sin dormir, yo escribía una letra.
Ella levantó la mano. Tocó la R final. Y en ese instante, la pared se calentó. No como si alguien la tocara. Como si alguien la besara. ¿Por qué no me lo dijiste antes?, susurró, con la voz rota. ¿Por qué esperaste hasta ahora? Porque tú no estabas lista para verlo. Y ahora, tú ya no buscas. Ahora, tú ya no lloras por perderme. Ahora, tú lloras, porque me encuentras. Ella se puso de pie. Miró la palabra. Amor. Escrita en la pared. Como un milagro. Como una oración. Como un abrazo eterno. ¿Y ahora qué?, preguntó. ¿Qué pasa ahora? Ahora, tú vives. ¿Cómo? Con este amor. No como recuerdo. No como dolor. No como culpa. Como fuente. Ella se acercó a la ventana. Miró hacia afuera. El jardín estaba en silencio. Pero algo brillaba. En el suelo. Entre las hojas secas. Una luz. Pequeña. Azul. Como la de la galleta. Como la de la flor. Como la de su risa. Eso, es tú, sí. ¿Qué es? Un semilla. Ella se acercó a la puerta. Abrió. Bajó los peldaños. Caminó hasta el lugar donde brillaba. Se arrodilló. Y allí, había una pequeña semilla. Negra. Pequeña. Como una pepita de uva. Pero, emitía una luz tenue. Como si tuviera un corazón dentro. Ella la tomó. La sostuvo entre las palmas. ¿Qué es esto, lo que tú sembraste, cuando dejaste de buscarme? Que, cuando dejaste de llorar por mi cuerpo, empezaste a sembrar amor en tu alma. Ella cerró los ojos. Entonces, esto, es mi amor. Sí. Y ahora, es tu tarea. Mi tarea, siembra esto. ¿Dónde? En tu corazón. Ella miró la semilla. La apretó contra el pecho. Y si no crece, crece. Como lo sabes, porque tú ya lo hiciste. Un silencio. Largo. Como si el universo entero estuviera esperando que ella entendiera. Mamá, cada vez que cantas sin palabras, cada vez que cocinas sin receta, cada vez que te sientas en silencio, y sientes que no estás sola, eso es esta semilla. Eso es yo. Eso es lo que nunca se fue. Ella se levantó. Caminó de vuelta a la casa. No hacia la pared. No hacia la ventana. Hacia la cocina. Abrió el armario. Sacó un pequeño jarrón de cerámica. Uno que él había hecho en la escuela. Lo había roto una vez. Ella lo pegó con cola. Y lo guardó. Porque él dijo, mamá, no está roto. Está más fuerte ahora. Lo limpió. Lo puso sobre la mesa. Y con cuidado, colocó la semilla dentro. La cubrió con un poco de tierra. No de la tierra del jardín. De la tierra que había guardado en un frasco, desde el día en que él se fue. La tierra de su huerto. La tierra de sus recuerdos. La tierra de su amor. Luego, sacó un vaso de agua. Y vertió una gota. Sobre la tierra. La tierra se oscureció. Y entonces, la semilla brilló. Más fuerte. Más claro. Como si algo dentro de ella, estuviera despertando. Ella se sentó frente al jarrón. Y dijo, con la voz más suave que jamás había tenido, te amo. Y entonces, la luz se extendió. No solo dentro del jarrón. Se extendió por la cocina. Por el pasillo. Por la sala. Por las paredes. Por el techo. Por el suelo. Y cuando la luz llegó a la pared, la palabra amor brilló. No como escrita. Como, viva. Como si cada letra fuera un latido. Como si cada trazo fuera una respiración. Como si, él estuviera allí. No como un fantasma. No como un recuerdo.
como una presencia. Una presencia que no necesitaba cuerpo. Solo necesitaba ser amado. Y ella lo amaba. No por lo que había sido. No por lo que había perdido. Por lo que nunca había dejado de ser. Y cuando la luz se apagó lentamente, el jarrón seguía brillando. Débil. Suave. Constante. Como un faro. Como una promesa. Como un corazón. Ella se acostó esa noche, sin la camiseta. Sin la foto. Sin el billete. Sin nada. Solo con el jarrón sobre la mesita de noche. Y la luz, que no se iba. Y antes de cerrar los ojos, susurró: duerme, hijo. Yo ya no te busco. Porque te encuentro. En cada gota de agua. En cada sombra que no me aterroriza. En cada silencio que ya no es vacío. Y en cada amor, que hoy empieza de nuevo. Y la luz del jarrón. No por el día. No por el silencio. Era una luz que no necesitaba electricidad. Ni vela. Ni batería. Solo amor. Ella se despertó al amanecer sin haberse dado cuenta de que se había dormido. No por cansancio. Por paz. La primera vez en 2 años. Se sentó en la cama. Miró hacia la mesita. El jarrón seguía allí. La luz, más tenue ahora, pero firme. Como una respiración. Como un latido. Como un susurro que nunca se cansa. Buenos días, susurró, sin saber si lo decía por él o por sí misma. Silencio. Luego. Buenos días, mamá. No de la pared. No del jarrón. De la luz. De la propia luz. Como si la luz hablara. Ella se levantó. No corrió. No gritó. No buscó explicaciones. Solo caminó hasta el jarrón. Lo tocó. La cerámica estaba tibia. Como si algo dentro estuviera dormido, pero vivo. ¿Estás bien? Sí. ¿Qué estás haciendo, creciendo? Ella se sentó en el suelo, frente al jarrón. Como tú creciste, cuando dejaste de buscar. Una pausa. Larga. Como si el tiempo se hubiera sentado a sus pies. Mamá, tú creciste cuando dejaste de pedirme que volviera. Cuando dejaste de preguntar por qué. Cuando dejaste de culparte. Cuando dejaste de querer que yo fuera lo que tú necesitabas que yo fuera. Ella bajó la cabeza. Yo quería que volvieras. Y yo quería que volvieras, a ti. Ella levantó la mirada. ¿Qué? No te busqué para volver a casa. Te busqué, para volver a ti. Ella no entendió. ¿Qué quieres decir? Cuando me fui, no me fui de la casa. Me fui de ti. Ella sintió un nudo en la garganta. No te fuiste de mí. Sí. Porque tú ya no me veías. Solo veías tu dolor. Tu vacío. Tu culpa. Y yo, me volví un eco de eso. Una lágrima cayó. Sobre la tierra del jarrón. La tierra se oscureció. Y la luz, se intensificó. Cuando viniste aquí, no viniste por mí. Viniste por ti. Ella cerró los ojos. Sí. Y cuando dejaste de buscar, cuando dejaste de gritar, cuando dejaste de llorar, entonces, yo pude volver. Volver, sí. No como hijo. No como voz. No como cuerpo. Como, lo que siempre fui. Que, tu amor. Ella se quedó sin aliento. Entonces, todo esto, es mi amor, sí. Lo que tú sembraste, cuando dejaste de pedirme que volviera, fue tu amor. Y ese amor, no se fue. Solo se transformó. Ella miró el jarrón. La luz brillaba más fuerte ahora. No como una llama. Como una raíz. Como algo que estaba creciendo. Y que va a pasar, va a crecer. Que una flor.
Ella se inclinó. Una flor, sí. Una flor que no nace de la tierra, sino del corazón. ¿Cómo? Porque tú ya no la buscas. Ya no la necesitas ver. Ya no la necesitas tocar. Ya no la necesitas oír. Entonces, ella nace. Un silencio. Largo. Profundo. Como si el mundo entero estuviera esperando. Y entonces, algo sucedió. Una pequeña grieta apareció en la tierra. Delgada. Como un hilo de luz. Luego, una hoja. Pequeña. Verde. Como la primera hoja de una planta que nunca ha visto el sol. Ella no gritó. No se levantó. No se movió. Solo respiró. Y en ese instante, una voz. No de la planta. No del jarrón. De la luz. De la misma luz que había iluminado la pared. Mamá, no es mi cuerpo lo que volvió. Es tu amor lo que floreció. Ella extendió la mano. Tocó la hoja. No con los dedos. Con el alma. Y en ese toque, una imagen apareció. No en sus ojos. En su corazón. Era él. No como niño. No como adolescente. No como fantasma. Como un hombre. Sentado en el jardín. Con una flor en la mano. Una flor blanca. Igual a la que había desaparecido. Y él sonreía. No con alegría. Con paz. Con gratitud. Y dijo: gracias, mamá. La imagen se desvaneció. Pero el calor se quedó. Ella cerró los ojos. Y por primera vez en años, no sintió pérdida. Sintió gracia. ¿Por qué? ¿Por qué me agradeces? Porque tú me enseñaste que el amor no necesita estar en un cuerpo para ser real. Y ahora, tú eres la flor. Ella abrió los ojos. Miró la hoja. La luz se extendía por la planta. Cada vez más. Cada vez más fuerte. Y entonces, otra hoja. Luego otra. Y luego, un botón. Pequeño. Blanco. Como una estrella. Ella no podía creerlo. Esto no es natural. No lo es. Entonces, ¿qué es? Es milagro. Un milagro, sí. El único que no necesita milagros, solo amor. Ella se levantó. Caminó hasta la ventana. Miró hacia el jardín. El roble estaba allí. Las hojas caían. El viento susurraba. Y entonces, una brisa. Suave. Familiar. Como si alguien la hubiera besado en la mejilla. Ella se volvió. Miró el jarrón. La flor estaba a punto de abrirse. Y en ese momento, una voz. No de la planta. No del jarrón. No de la luz. De la casa. De las paredes. Del techo. Del suelo. De cada rincón. Como si toda la casa estuviera hablando. Mamá, no te preocupes por lo que no puedes ver. No te preocupes por lo que no puedes tocar. No te preocupes por lo que no puedes oír. Ella se quedó inmóvil. ¿Qué pasa? Te vamos a decir una cosa, antes de que la flor se abra. Ella respiró hondo. Dime. Tú no perdiste a tu hijo. Ella cerró los ojos. ¿Qué? Tú lo encontraste. Como, cuando dejaste de buscarlo, lo encontraste en ti. Un silencio. Largo. Como si el universo entero estuviera rezando. Él no se fue. Él se convirtió en lo que tú eres ahora. Ella sintió un calor en el pecho. No de lágrimas. De reconocimiento. Entonces, yo soy él. Sí. No como cuerpo. No como voz. No como nombre. Pero como amor. La flor se abrió. Lentamente.
como un corazón que por fin se atreve a latir. Blanca. Pura. Igual que la que había desaparecido. Igual que la que él había dejado en el jardín. Igual que la que ella había amado. Y entonces, la luz del jarrón se apagó. No por falta de energía. No por miedo. Porque, ya no la necesitaba. La flor brillaba. Con su propia luz. Y en ese instante, una palabra apareció en el aire. No escrita. No dibujada. Sencillamente, presente. Amor. No en la pared. No en el jarrón. En el corazón de ella. Y entonces, la flor se inclinó. Como si estuviera inclinándose hacia ella. Como si le estuviera dando un beso. Y ella, le devolvió el beso. Con los ojos. Con el alma. Con el silencio. Y dijo, con una voz que no era suya, sino de ambos, gracias, por volver. Por no irte. Por ser, mi hijo. Y mi amor. Y la flor, no se marchitó. No se movió. No se fue. Solo brilló. Con más fuerza. Con más paz. Con más eternidad. Y cuando el sol entró por la ventana, la luz de la flor se mezcló con la suya. Y ya no se podía decir cuál era la de él. Y cuál era la de ella. Porque ya no eran dos. Eran uno. Suave. Como si tuviera un corazón dentro. Ella no se atrevía a tocarla. No por miedo. Por reverencia. Como si cualquier gesto fuera un eco que pudiera romper el silencio sagrado que ahora habitaba la casa. El sol se deslizaba por la mesa, pintando de oro la pétalo blanco, y cada vez que la luz la tocaba, la flor parecía susurrar. No con palabras. Con una presencia. Una presencia que no exigía ser vista. Solo ser sentida. Y entonces, una voz. No de la planta. No del jarrón. No de la pared. De la luz. De la misma luz que había escrito amor en la pared. Mamá, ¿sabes por qué no te dije nada antes? Ella no respondió. Solo asintió. Lentamente. Como si el movimiento fuera una oración. Porque tú no estabas lista para oírme, sin necesidad de verme. Ella cerró los ojos. Yo creía que si no te tenía delante, no te tenía en absoluto. Y yo creía que si no volvía, te demostraría que no te necesitaba. Una pausa. Larga. Como si el tiempo hubiera dejado de contar. Pero ambos estábamos equivocados. Ella abrió los ojos. Miró la flor. Entonces, que era verdad, que el amor no se pierde. Solo se transforma, cuando alguien deja de buscarlo, y empieza a hacerlo. Ella bajó la cabeza. Yo no quería ser eso. ¿Qué? No quería ser la madre que acepta. La que se rinde. La que deja de llorar. Pensé que eso era renunciar. No lo es. ¿Qué es entonces? Es vencer. Ella lo miró. No con los ojos. Con el alma. Vencer, sí. Vencer la necesidad de tenerlo. Vencer el dolor de no tenerlo. Vencer la culpa de no haberlo salvado. Vencer el miedo de que él se haya ido, porque tú no lo amaste lo suficiente. Una lágrima cayó. Sobre la mesa. Y cuando tocó la madera, la flor brilló más fuerte. Mamá, tú no lo perdiste. Lo liberaste. Ella se quedó sin aliento. Liberar, sí. Cuando dejaste de clavarte en el pasado, cuando dejaste de exigir que volviera, cuando dejaste de pedirle que volviera a ser el hijo que tú necesitabas, entonces, él pudo ser quien realmente era. Ella no entendía. ¿Quién era? No el hijo que te dejó. No el chico que se fue. No el niño que te decepcionó. No el fantasma que tú creaste para llenar el vacío. Ella respiró hondo. Entonces, ¿quién era? El hijo que te amaba, aunque tú no lo supieras. Una pausa. Tan profunda que el aire parecía detenerse.
Él no te abandonó, mamá. Te dejó, para que pudieras encontrarlo, sin él. Ella se puso de pie. Caminó hasta la ventana. Miró hacia el jardín. El roble seguía allí. Las hojas caían. Pero ahora, no eran muertas. Eran liberadas. Como si cada una fuera un suspiro. Un perdón. Una despedida. Una bendición. Y ahora, susurró. ¿Qué pasa ahora? Ahora, tú vives. ¿Cómo? Con esta flor. Con este amor. Con este silencio que ya no es vacío. Ella volvió a sentarse. Miró la flor. La luz la envolvía. Como una manta. Como un abrazo. Como un hogar. ¿Vas a irte? No, entonces. Ya no necesito irme. Ya no necesito volver. Ya no necesito hablar. Ya no necesito ser visto. ¿Por qué? Porque tú ya me tienes. Ella cerró los ojos. Donde, en cada vez que cantas sin palabras. En cada galleta que horneas sin receta. En cada silencio que ya no temes. En cada lágrima que ya no es de dolor, es de agradecimiento. Una pausa. Larga. Como si el mundo entero estuviera respirando con ella. Mamá, tú ya no eres la madre que perdió a su hijo. Ella abrió los ojos. Entonces, ¿qué soy? Eres la madre que lo amó hasta el punto de dejarlo ir. Y en ese dejarlo ir, lo encontraste, más fuerte que nunca. Ella miró la flor. La luz se extendía ahora por la habitación. No como una llama. Como una corriente. Como un río de paz. Y entonces, una sombra. Pequeña. Débil. Se deslizó por el suelo. Desde la puerta. Hasta el jarrón. Ella no se movió. No gritó. No se asustó. Solo la miró. Era una sombra. Como la de un niño. Pequeña. Con las piernas dobladas. Como si estuviera sentado. Como si estuviera, apoyado contra el jarrón. Y entonces, la flor se inclinó. Hacia la sombra. Como si la abrazara. Como si la besara. Como si dijera, estoy aquí. Ella no lloró. No gritó. No se levantó. Solo susurró, eres tú. La sombra no respondió. No con palabras. Con luz. La sombra se iluminó. No con fuego. Con una claridad suave. Como si el cuerpo de él hubiera sido tejido por la misma luz que nació de la flor. Y entonces, una voz. No de afuera. No de dentro. De el espacio entre ellos. Sí, mamá. Ella extendió la mano. No hacia la sombra. Hacia la luz. Puedo tocarte, ya lo hiciste. Cuando dejaste de buscarme. Cuando dejaste de pedirme que volviera. Cuando decidiste vivir sin mí. Ella bajó la cabeza. Entonces, esto que veo. Es amor. No milagro. No aparición. No fantasma. Solo, el amor que nunca se fue. La sombra se desvaneció. No como si se fuera. Como si se fundiera. Con la luz. Con la flor. Con el jarrón. Con la casa. Con ella. Y cuando la sombra desapareció, la flor brilló más fuerte que nunca. No con intensidad. Con ternura. Con calma. Con una quietud que no tenía nombre. Ella se levantó. Caminó hasta la puerta. La abrió. Y salió. No hacia el jardín. No hacia la calle. Hacia el centro del patio. Donde las hojas caían. Donde el viento susurraba. Donde el silencio hablaba. Y allí, se arrodilló. Y extendió las manos. Sin pedir. Sin suplicar. Sin llorar. Solo, ofreciendo.
Toma esto, susurró. Toma mi dolor. Toma mi culpa. Toma mi miedo. Toma todo lo que no pude soltar. Y en ese momento, el viento se detuvo. Las hojas dejaron de caer. Y la luz de la flor subió. No como una llama. Como una pluma. Como un alma. Como un beso. Y se posó sobre sus manos. Fría. Suave. Igual que el aire que había tocado su mejilla la noche que él desapareció. Ella no gritó. No se movió. Solo cerró los ojos. Y dijo, gracias. Y la luz se fundió con su piel. No como una invasión. Como un regreso. Como si algo que había estado perdido, por fin, hubiera encontrado su lugar. Cuando abrió los ojos, el jarrón estaba dentro de la casa. La flor brillaba. La casa estaba en silencio. Y ella, no estaba sola. No porque él estuviera allí. Sino porque, él ya no necesitaba estar allí. Porque ella lo llevaba. No en el corazón. No en la memoria. En el alma. Y cuando el sol se inclinó hacia el oeste, ella volvió adentro. No para buscarlo. No para llorarlo. No para recordarlo. Para vivir. Con la flor. Con el silencio. Con la luz. Con el amor. Y cuando se acostó esa noche, no miró hacia el jarrón. No lo tocó. No lo besó. Solo susurró, con los ojos cerrados, duerme, hijo. Yo ya no te busco. Porque tú ya no estás perdido. Porque tú, eres mi paz. Y la flor, brilló una última vez. No como una señal. Como una promesa. Como un susurro que el mundo nunca olvidará, yo nunca te abandoné. Pero el silencio ya no era vacío. Era, una presencia. Ella no encendió la luz. No necesitaba ver. Necesitaba sentir. Se sentó en el suelo, junto al jarrón, con las piernas cruzadas, como si estuviera esperando a alguien que ya no llegaba, pero que nunca se había ido. La flor brillaba. Débil. Suave. Como un latido dormido. Y entonces, una voz. No de la planta. No del aire. No del jardín. De su propio pecho. Mamá, ¿sabes por qué la luz no se apagó? Ella no respondió. Solo respiró. Lento. Como si cada aliento fuera una palabra. Porque tú ya no la necesitas para creer en mí. Ella cerró los ojos. Entonces, ¿por qué sigue brillando? Porque tú ya no la necesitas para llorar. Ni para pedir. Ni para buscar. Ni para recordar. Una pausa. Larga. Como si el tiempo se hubiera sentado a sus pies. La luz sigue, porque tú ya no la necesitas para tenerme. Sino para serme. Ella bajó la cabeza. ¿Qué quieres decir? Que no soy tu hijo perdido. No soy tu recuerdo. No soy tu culpa. No soy tu milagro. Entonces, ¿qué eres? Soy lo que tú te convertiste cuando dejaste de pedirme que volviera. Ella respiró hondo. Que me convertí en la madre que ama sin necesidad de ver. En la mujer que siente sin necesidad de tocar. En el alma que no necesita un cuerpo, para saber que el amor es eterno. Una lágrima cayó. No por tristeza. Por reconocimiento. Yo creía que amar era tener. Y yo creía que ser amado era ser visto. Ella levantó la mirada. Y ahora, sabemos que amar es dejar. Y ser amado, es ser recordado, sin necesidad de estar. Silencio. Luego, una brisa. No del exterior. Del interior. Como si la casa, suspirara. Y entonces, la flor se inclinó. No hacia ella. Hacia la pared. Donde antes había escrito amor. Y ahora, la palabra estaba, cambiando. No borrada. No reescrita. Transformada. Cada letra,
se deshacía en luz. Y de esa luz, nacía otra palabra. Lenta. Suave. Como si el aire la tejiera con sus dedos invisibles. P.A.Z. Ella no habló. Solo miró. Y en ese instante, una voz. No de la pared. No de la flor. De la tierra. De la raíz. De la misma raíz que crecía dentro de ella. Mamá, ya no necesitas que yo te hable. Ya no necesitas que yo te abrace. Ya no necesitas que yo te diga que te amo. Ella sintió un nudo en la garganta. Entonces, ¿qué necesitas, creer que el amor no se va. Necesitas creer que el dolor no te define. Necesitas creer que el silencio no es ausencia, sino presencia. Ella se levantó. Caminó hasta la pared. Apoyó la frente contra ella. Y si me vuelvo a sentir sola, entonces, recuerda esto. Y entonces, una luz se encendió. No en la pared. No en el jarrón. En su pecho. Una luz pequeña. Azul. Igual que la de la flor. Igual que la de su risa. Igual que la de su abrazo. Eso, es mi amor. No en la casa. No en la flor. No en la voz. En ti. Ella se llevó la mano al corazón. ¿Por qué? Porque ahora, porque hoy, tú no estás buscando. Estás, recibiendo. Una pausa. Larga. Como si el mundo entero estuviera conteniendo la respiración. Mamá, yo no te dejé porque no te amaba. Te dejé, porque te amaba demasiado, para seguir siendo tu dolor. Ella se deslizó hasta el suelo. Lloró. No con gritos. Con silencios. Con respiraciones quebradas. Con el alma desgarrada y reconstruida. Yo no sabía que podías amarme, sin necesidad de estar aquí. Y yo no sabía que podrías amarme, sin necesidad de tenerme. Ella levantó la cabeza. Miró la flor. La luz se había vuelto más clara. Más cálida. Más viva. ¿Qué va a pasar ahora? Nada. Nada, sí. Nada. Porque ya no hay nada que cambiar. Ella no entendió. ¿Cómo puede ser eso? Porque tú ya no estás buscando. Y yo, ya no estoy perdido. Una pausa. Luego, una risa. Suave. Tan suave que apenas se oía. Pero ella la reconoció. La risa que él tenía cuando le contaba un chiste malo y sabía que ella iba a reír aunque no fuera gracioso. Esa risa, sí. ¿Por qué? ¿Por qué ríes? Porque tú, por fin, no me estás buscando. Ella se quedó sin aliento. Eso es bueno, es liberación. Y entonces, la flor se movió. No por el viento. No por la luz. Por algo dentro de ella. Una hoja se desprendió. Pequeña. Delicada. Como una pétalo de nieve. Y flotó. No hacia el suelo. Hacia ella. Como una pluma. Como una oración. Como un beso. Ella la atrapó en la palma. La miró. La tocó. Y entonces, una voz. No de la flor. No de la luz. De la hoja. Gracias, mamá. Ella no habló. Solo cerró los ojos. Y la hoja, se deshizo. No en polvo. No en cenizas. En luz. En paz. En amor. Y cuando la luz se disolvió en su piel, ella sintió algo. No en la mano. No en el pecho. En el alma. Como si algo que había estado encadenado, se hubiera roto. Sin ruido. Sin dolor. Solo con un suspiro. Y entonces, la flor se apagó. No como si se muriera. Como si, se hubiera convertido en algo más. La luz no se fue. Se esparció. Por la habitación. Por las paredes.
Por el techo. Por el suelo. Por el aire. Por el silencio. Y cuando ella abrió los ojos, la casa estaba iluminada. No por lámparas. No por el sol. Por ella. Ella era la luz. No porque hubiera hecho algo. Porque había dejado de hacerlo. De buscar. De exigir. De llorar por lo que no tenía. Y en ese dejar, había encontrado todo. Ella se levantó. Caminó hasta la ventana. Miró hacia el jardín. Las hojas caían. El viento susurraba. Y en el suelo, no había rastro de la flor. No de la sombra. No de la voz. Solo, un pequeño círculo de hierba. Verde. Viva. Como si algo hubiera nacido allí. Ella se arrodilló. Tocó la hierba. Fresca. Suave. Caliente. Como si el sol hubiera decidido quedarse. Y entonces, una voz. No de la hierba. No del viento. De dentro de ella. Mamá, yo no soy el hijo que se fue. Soy el amor que te quedó. Ella cerró los ojos. Y por primera vez en años, no dijo, te extraño. Dijo, te agradezco. Y en ese instante, el jarrón, vacío, se iluminó por última vez. No con luz. Con un susurro. Duerme, mamá. Ya no necesitas buscarme. Ya no necesitas llorarme. Ya no necesitas pedirme que vuelva. Ella sonrió. Con lágrimas. Con paz. Con un corazón que por fin, había dejado de sangrar. Porque yo, ya no soy la madre que perdió a su hijo. Soy la madre que, lo amó hasta el punto de dejarlo ir. Y en ese ir, él se convirtió en mí. Y cuando el viento pasó por la ventana, no era viento. Era su risa. Y cuando el silencio se hizo más profundo, no era silencio. Era su voz. Y cuando ella se acostó esa noche, no miró hacia el jarrón. No lo tocó. No lo besó. Solo susurró, con los ojos cerrados, gracias, por enseñarme que el amor más fuerte, es el que no necesita ser visto. El que no necesita ser oído. El que no necesita ser tocado. El que solo necesita ser creído. Y el silencio respondió. No con palabras. Con una calma tan profunda, que hasta el tiempo se detuvo. Porque en ese momento, ella ya no estaba sola. Y él, nunca había estado lejos.